Nyob zoo zoo tshiab me leej nus, nej yuav mus pov pob tso lub tshab pob tw. Kheev lam nej nyiam, peb li peb nyiam nej ne. Peb yuav tsis pub leej twg lub kua muag. Thaub, koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu Nuj Yog. Es koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hluas nraug Hmoob Lauj. Koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj es. Ua cas ho tsis muaj na? Es kuv txoj hmoo phem phem, lub leej twg los cas yuav raug tso. Npawg, koj puas paub tus hluas nkauj no lub tsev nyob twg? Paub kawg mas, nej mus qhov no pem no, mus no tid ces nyob tid xwb mas. Nej mus rau tid ces nyob tid xwb os. Ub, thaum cov no ua no lawm, cov no noj tau tshuaj vwm qhov twg los pob? Koj tus lub qe no puas muaj nkauj qe nyob hauv? Muaj xwb mas, cas tsis muaj. Koj ntseeg tau tias hauv no tsis muaj nkauj qe li npawg? Yeej tsis muaj li os. Koj ntseeg tau cas mas tias hauv no muaj nkauj qe? Ub, muaj xwb mas, ib lub qe diam cas tsis muaj, kuv ntseeg tau tias qe tsum muaj xwb na. Koj tias muaj, kuv hais tias tsis muaj, tsis ntseeg tso nyiaj me. Tiag pob? Tiag mas, tsis ntseeg tso nyiaj los ib leeg 100. Koj yog tus tsoo lub qe no muab koj pav tes pav taw no, koj tsoo nco nyiaj los na. Nco los mas, yog muaj nkauj qe ces muab kiag qhov 100 no rau koj los mas. Ub. Hi hi, koj ces poob 100 li os npawg. Poob 100 ib cas, tej nyiaj no ces tsam no kuv tej xwb ntag. Tsis cas tsam no koj twb pav tes pav taw li koj tag, koj tus me nyuam koj yuav muab los tsis muab kuv twb tus yeej ntag. Tsam no koj yuav cas tau npawg, tsam no koj twb pav tes pav taw ntawm koj tag ruam tshaj plaws. Ngàn lần anh yêu đuối, ngàn lần để nước mắt rơi, để rồi chợt nhận ra.